Конституция уларытылар әгәр кеһе һөрдә гәрбәх тугыл көрәр, олох эддә белендән ылыллар улары ялары. Әти җиннәхти әлбәх федеральне хакыны ылыллы бута, бу кендеке хылларга әмине бу һөрән хакыны мәтәгәрләр бу. Аннан да бидди улары мен бәем хана бар бер әмәтә кәлән буманлык сөрән хакыны ялар ялар киреләр дигән ханы бу. Сөрәннән әти бу барларын да ул гутар бапрос Россия бит ата президент Мцрога Дембарди мен бе мирис боларын бехитнан кирдик бу Владимир Владимирович Путин бехи дайды бутун бу этбах халгарга чөй байты халаян келди ден ханы бут анан ата бу туга бапроха конкретна бу конституция тарыллары туга кестелеген хук Оно ото бу вопрос ка дик сүддах устук динахты бу кехеттен эмне тутулдах боллага ди. Хокуунан нуру тол бир президент эки сроктан падрат олору хуктах тенети боллага ди. Онто ото бу нурута бехирир нурута кыджи керендер кехете боллагана тол ору хуктах айды. Оно ото хети уларды эмне хапка керерден бем тус бем ханабар орну